Ҫуркуннехи чи ҫепӗҫ уяв ҫывхарать. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалласа Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче йӑлана кӗнӗ «Эх, мӗнле хӗрарӑм» пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Хӗрарӑм чи малтан анне тата кил ӑшшине упракан. Вӑл яланах пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пырать, йывӑрлӑхра ӑнланать, тӗрӗс сӗнӳ парса вӗрентсе пырать. Ҫакӑн валли вӑхӑт та, вӑй-хал та тупма май пуррине кӑтартас тӗллевпе хӗрарӑмсен канашӗ саккӑрмӗш ҫул пултарулӑх конкурсӗ ирттерет. Спасибо, Господи, за милость на свете женщина быть. Хоть эта участь не из легких, детей родить, семью хранить. Экономист, воспитатель, вӗрентекен е инженер. Конкурса ҫичӗ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашни чиперкке хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрма тӑрӑшать. Анчах пурне те хастарлӑх тата малалла талпӑнма пӗлни пӗрлештерет. Хӑйсемпе паллаштарма хӗрарӑмсем презентаци тата пултарулӑх номерӗ хатӗрленӗ. Пӗрисем сценка лартса, теприсем юрӑ юрласа е ташӑ ташласа куракансене тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫак номерта эпир хамӑн пӗр кунхи пурнӑҫа палӑртрӑмӑр. Чӑнах та ҫак пӗтӗм пулӑм пулса иртнӗ тенипе пӗрех. Хамӑн тантӑшсене пӗрлешлекенсем питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. Ҫак йывӑр самантлӑхра хӑварманшӑн, мана пулӑшса пынӑшӑн, вӗсем хавхалантарса пынипе кӑна ӗнтӗ ҫакӑнта ҫитрӗм. Тӑванӗсемпе юлташӗсемшӗн вӗсем, паллах, чи илемлисем тата аслисем. Ҫавӑнпа та мӑшӑрӗсемпе ачисем, ӗҫтешӗсем сцена ҫинче те пулӑшма хатӗр. Тӗп парнене «Эх, мӗнле хӗрарӑм» ята 62-мӗш шкулта ӗҫлекен Наталия Юдина тивӗҫрӗ. Конкурс кашнишӗнех чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Олег Якимов.